Chwng tabuk norokno phunugwi tongmani exclusive breaking news. iNews ni wngwi chwng norokno phunugwi tongo breaking news exclusive. Tripura Assembly Bhavan ni simi adhibeshon choliwi tongphuru choba khaikha. Tipra Mothani MLA rok soi soi nangmani thai bono choba khaikha Kokborok script ni bagwi. Kokborok script no Roman script ma khainai hwnwi khorang tisa laikha. Chwng norokno phunugwi tongmani. Salnwi si char, salnwi si char March talni kwrak salo Bidhan Sabha adhibeshono khorang tisa laikha Tipra Mothani MLA rok. Kokborok, Kokborok, Tripura ni second language Kokborok no script ulo tabokni Tipra Mothani MLA rok chaitok laikha Roman script khaina bagwi. Thangnai bisi 1967 ni simi no choba khailaiwi phaimani Tripura second language Kokborok ni bagwi script ni bagwi choba khailaiwi phaimani. Chwng norokno phunugwi tongmani exclusive breaking news, iNews ni wngwi. Roman script ma khainai, ma khainai hwnwi chiri khok laikha Bidhan Sabha bisingono soi soi nangmani Tripura Kerong Kokchap nogono abono le sathai. Tipra Mothani MLA rok amo haino khaikha choba. Chwng norokno phunugwi tongo tabok. Tripura ni Kokborok second language Kokborok no Roman script bai ma khainai hinwi choba kwrak khe cheng sakha. Tipra Mothani wngwi choba cheng sakha, chwng norokno phunugwi tongo. Teibo updates mana bagwi kwrwngwi tongdi. Bureau Report, Team iNews.